Shema jɔli soya di wan chɛ baɣisiri ti tɔya la a di ma ni bi tahi daŋa nyin shim ka buhi ma. Yɛlimaŋli a tum ma tuma a tum ma tuma hi ni kuli yura yuri shɛli ŋɔ maa a ni yɛn zaŋ binshɛɣu niŋ ma bee yɛla ŋun ŋɔ dandi o maŋ lala zaŋa zaŋa hi duri bɔ ka m bi baɣisi leei a ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ din yɛn chɛ ka a bi niŋ pua ka a ka duri bɔ ka m bi fura. Gomma ŋɔ zaŋ a ti pua, cham ka chaŋ ka a ti wum a puu maa lana. M ma ya ya Bobby, m ba pira. Ŋuni? Bobby. Bobby ŋuni? Kuli m ba pira. A ni kuli nya Bobby ŋɔ maa, o nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn saɣi niŋ lala. Bɛ ka a ni ku o yuli, bɛ ni ku o yuli, bɛ ka a ni ku o yuli. Kama, gomma ŋɔ zaŋ a ti pua. Man bi doli din ŋuna, n daa kuli yɛl o mi, Ya ya noya bilidim naa ya di zuɣu ya o yuusim kɔndɔm. Ka o zaɣisi ka ya ni n doli ma. A daa tim ma mi yɛli ma. Ka bɔbi n-zaŋ a ti pua. Naawuni zuɣu m ma ŋuna. To zuŋɔ dabisi ni ŋme n-yihi puli ŋɔ, ŋme n-yihi li bahi. Ŋubim na, ŋme n-yihi li bahi. Ŋme n-yihi puli ŋɔ. Ni puli ŋɔ, ni ŋme n-yihi puli ŋɔ. Mina ku tooi laɣim Paɣaba ni kpɛm ka di naai mina mina ku tooi laɣim ti bindirigu mina ku tooi laɣim ni ti di bindirigu. To yinim zu moto maa ka ŋma ʒiri palli o ya maa. Moto dini. Moto. La ila. Wula. Moto dini. Kom diyan ma. Kom ya di. Kom diyan. Kom diyan ma. N po na zo ma bu ma bu mo cha. Na zo ma bu mo cha. Mani. Mani. Mani bo na. Ma ko moto shele. Ma ko ma ko moto shele. Ma ma Ŋuni ŋuni ra po. Ŋuni. A chaŋ ha ni o ni zaŋ niŋ hali la naɣima naɣima ka bini la. Nyɛ o niŋdi ka o ʒili o duu la. Nyɛ o ka o ʒiya niŋdi ka o ʒili o duu la. O duu m-bala bee dini m-bala bee to kpaai dundoli maa ka o yina. Ŋun maŋ biɛɣu ni ŋɔ niŋdi ka nambo nir la. Yimna. Ka a kana ka bi kpɛna ka ʒiya. Yɛro. Ka n ko n kana. Kam. Lihi maa nyaaŋa a ni baŋ ni n kana. Yi niriba ayi zaa n-kana. Mɔri ŋɔ diri tunari ka o Ti niriba ayi zaa n-kuna ka ti niriba ayi zaa n-kana. N samli ni nyɛ shɛli m-bɔŋɔ, ka a kali laɣ piɛliga ni a zaŋ yo. Ni wula? Wula A n-nyɛ malila pua, ka m bo o ka o yɛn ni o ba piri n-ti o pua. Ka m bo o ka o yɛn ni o ba piri n-ti o pua. A ba piri ŋun ni o ba piri bɔbi. Puulani maa mi n-ʒeya maa nyɛ mi gba m-bɔŋɔ, man mi gba n-ʒeya la. Achim. Achim achim bobi so ŋun be India maa bee kula mani. Kula nyina tam mi yɔɣu. Bobi shee ka a bia maa. Nyini ai n gba bori bobi ka nyini a ni daa boli ma ni n kana la. Ka n daa kana ka a ti chɛ ka di lu goro zuɣu maa. Boli, man gba mi malila puu ka ʒiya ŋɔ, domin m mini a chɔɣisigu daa nyɛla. A ni daa kana ka yim daa nyɛli? Maa n daa niŋ n daa yɛn nooi bilidim na, yɛn ni bilidi na di 3 days m-bɔŋɔ. Yɛ di zuɣu m bela n danja zone ni ka di daa yɛn niŋ ku saɣi ma ni ni yiɣisi ni ka n kpaai sɔŋ maa ka di ti niŋ maa. A ŋuhirimi? Ka di daa bi kpaai sɔŋ? Ka ŋun yi daa kpaai sɔŋ puli ŋɔ naan beni. O baŋ ni o daa gbubi ma yi maa. O doo maa, o ni daa kuli ka a dɔni dooni shɛli maa ni ka o daa kpuɣi li yi. To amaa m bɔri ni a a larigi alikauli. Lala n-daa nyɛ mina daalikauli. Mina daalikauli ti kuli mina ti saawara ni ka ti kuli gbaagi alikauli kirikirikiri ka di wuhi ni kaman mina teemi mina tɔɣisigu puuni ka ti daa chɛ ka a yi kpɛrina n-tɔɣi moto ŋɔ n-chaŋ ti sɔɣi. Ka bɛ zaŋ gbaai looya, ka ti ŋma ʒiri pa looya ka bɛ zaŋ gbaai doo m-bi lan bɔri looya zuɣu, ka ti tum o biɛrim kam ka looya zaɣisi ni o ku yi n-yiŋa, ka ti chɛ ka bɛ gbaag o chaŋ ti kpari o ti yɛn yina la, ti ti baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm kuli taba. Ka m bɔhi kaman na lihiri ti ni yɛn doli so shɛli hal ti paai taba, kaman na mali puu ŋɔ ka na yɛn yɛla ti ni zalila waa na wa. Ashe puya doobu doobu. A ni kuli ʒe ŋun mari n-tɛri mi nyɛla kalipaŋ doo ŋɔ gba ni daa kuli yiri ka o yɛ. Chɛchɛna chɛrim binkɔbigu zaa ka o ni daa buɣira la amaa a ni daa kuli kana ka o ti soog a dahin shɛm a daa kummi ti yɛli. M ma daa bi mi ni di niŋ la. Zomi Naawuni na guli yi. Hey, chu. Hey, yɛlima baba. Bobi, o mini yaa nahiri na puhi la tuma maa. Ka pahi ya suɣuro zom ya juma ya naawuni yɛtɔɣa shɛŋa n na muɣisi ti ti ni ʒiya ŋɔ maa di pala lala yɛtɔɣa maa puuni ka ti yi ti na niŋla puya gabi tab ka ʒiya ŋɔ di pa puya ŋɔ maa ti gabigi li mi ti na ka ti ni yɛn niŋ shɛm kpɛ yɛlli kam puuni zom naawuni zom juma ya naawuni wai di gbaagi o lala bobi m bala maa. Afa, ŋun nyɛ bɔ? Afa, afa, ŋuni m bala o? Ŋuna ŋuna ban daa ku gbaai ma ʒili n yɛli ma bi talahi ni nyɛ shɛli zaŋ kana ŋuna ni yaa naara Di ku tum a sun yoli ka a ti ka laɣiri zaŋ tima ni moto ŋɔ ti kpe yaa naara sani ni man zumli ni man zumli ka bɛ ni looya n deei din yɛn chɛ ka o mini o yɛla woligi taba. N ŋɔ yaa pahi n suɣuri a ni gbubi n nuu maa shɛm maa N ka alaafee, tarinsi lan nyɛ ma, tamaha bela n sani ka n ʒiya ŋɔ maa. Nyin noo ŋun ku zaya ŋɔ, a bi zɔri Naawuni. Nyini n-daa chɛ ka m baba ka a ti kpe paɣ ŋɔ yɛla ni. Nyin noo n-lan ti o lala yɛla maa ka bɛ gbaag o chaŋ ti kpari. Di zuɣu ku barin ya bɛ zaa n-chaŋ ti kpari. Din yɛn niŋ maa ka Nyama, a gba bɔri ni a chaŋ bee? Bɛ bo yɛltɔɣa jɛriga. Yaa yɛn kpi m bi gbaagi ma ka ŋun lan zaŋ ma ti puu ŋɔ maa ya ka yɛn zaŋ li kuli. Naawuni, Naawuni. Alaafee. Kpɛma ni to ka a lee chɛ n-taali bee m-paŋ ma. Din kam zaa daa niŋdi maa, n daa bi yuri mi. Bɛ luya, a daa bi yuri mi, wula bɛ daa niŋ a ni? Paɣa so n daa chaŋ ti doli maa, n daa bi tɛhi ni paɣ yoli n-nyɛ o. La m be luya, paɣa yoli ka do yoli bee ka lala. Basiira o ni tooi kana ti bahi la, ma o ba n-nyɛ a? Bɔzuɣu ka o bi kana ti bahi la? To amaa lahabali shɛli m-beni ka yɛn zaŋ ti a yaa, a ni daa ku chɛ ma bahi ka chɛ n zo n-doli paɣiba shɛm maa. Yan gba nyɛ duu yi. Bee zom n-nyɛ a ka a ʒiya ŋɔ maa? Ka pa ni basira ni vihi yɛla maa halli ka di ti deei di ti nyɛla bɛ daa deei bɛ daa tɔɣisimi zu moto maa bahi ma ka o deei o bɛili ma maa. Di zuɣu n ni kaman ni ti yɛla ka n zo tunduma la Naawuni ka deei ka chɛ n-taali deei m-paŋ ma ni yuri mi. Man bi gbubi a, ihin, ya man bi gbubi a taali, paɣa yoli amaa ka to yoli n-nyɛ nyini. Yan gba nyɛ duu yi. Ka a bela o yiŋ bee? M bela o yiŋa, dama o zuɣu ka n ʒiya maa. Ma dee m bia yili m-bɔŋɔ maa. Ma Basira yili m-bɔŋɔ maa, ka daa a bela yili ŋɔ, a zaŋla puli maa be yili ŋɔ. M bi chiha ni ka a dapali Basira n-su yili ŋɔ, a dapali Basira n-su yili ŋɔ. Man mi mi na zaa bia ŋɔ bee ka lala. Ka a yɛn zaŋ be ya? Ka a ku pirim lala niriba maa zuɣu, ka ku chɛ ka m mini ma ka ti ku di wahala hal. Doo maa daa bɔla m ma ka o yɛn zaŋ o kuli o yiŋa ka n yi o zaŋ o chaŋ o be yili ŋɔ ka m mini o beni dama n kuli ku tooi be yili ŋɔ. Di zuɣu ka m ma be yili ŋɔ maa. Di zuɣu ka m ma be yili ŋɔ maa. N ŋɔ do ti kahi diri n-nyɛ o, o kala daŋ ka o ku tooi zaŋ o kuli ka yɛn zaŋ o ni o zaŋ be dee o zaŋ puli maa be man bia yiŋa. M be luya, nyin daa kala daŋ maa gba daa malila daŋ. Di a daa kɔŋla daŋ ka chɛ ti bahi maa bee ka kari ti bahi maa? A gba daa bi kɔŋ daŋ, a daa kuli bi kɔŋ daŋ shɛm laa ka laa doo maa gba zaa ka o bi kɔŋ daŋ ka m be yili ŋɔ maa. O pa taali. N ni yɛn yɛli shɛm nyɛla, di nyɛla a dee a dɔɣimi n-naagi. Ka a lee zaŋ o bia zaŋ ti o, ka deei ka labi kuna ka mina ka ti ti beni. Nyɛ o ni chɛ ka lari kuma. N zaŋ ŋun bia ti o. Doo maa bia ti o. Doo maa bia ti o. Man mini doo maa ni ku nyɛ taba maa, kpaankpa ka vulo naɣila di kalinsi nyaaŋa. M bi chani shɛli ka chɛri doo maa, doo maa mi gba bi chani shɛli ka chɛri ma. A pa shɛli, nyin daa nya ma ka zaɣisi ni so binkurri ka so pihi gɔhira. Ka lala doo maa ka o lee kuli na ti be yili ŋɔ bee? Ai, m be loya maa gba yɛn dabila a yɛltɔɣa maa duri bi kɔŋ. Duri din yaɣiya ka polo na beni ka Basira yɛn nya n-tuɣi yaha. O yi kuna yaa, duu m-bɔŋɔ ka a pii beni ka n gba mi ni be duu maa. Naawuni zuɣu lala ŋun ku tooi niŋ. Naawuni zuɣu di ku tooi niŋ. O ku tooi kuna ti yɛn be yili ŋɔ ka zani ni ti zaa be yili ŋɔ ni wula? Wula zuɣu? M be loya bee ŋun kuna naagi? O kuna naagi, a vɔri yaa o kuna, a che yaa o kuna. A vɔri yaa ka a pii tuui beni, a mi fɔri ka a piigi ŋɔ polo beni. Di naai maa ka che o bi chani shɛli, m mi gba bi chani shɛli. Ka puno n-nyɛ do takajiri zuɣu, shiji n-nyɛ o. Shiji n-nyɛ o n-nyɛ takajiri zuɣu. Dimbɔŋɔ ŋɔ di ku tooi niŋ, dinzuɣu ŋɔ ŋun ku tooi sabi, ŋɔ ŋun ku tooi sabi. A daa chɛ ti lɛbi maa, ka n gba yi daa yɛn chɛ bia maa lɛbi. A naan ku be sarika ni ka o kana ti yahi a na hal ti me yili, ka a wuhiri ni a bia yili. Doo maa n-kpaŋ o maŋa n-lihi ti Basira to ko baŋ ni bia n-nyɛ a. O bia, a bia n-nyɛ o ŋuna. M bi yɛliya ka a bia n-nyɛ o, yaa a bia n-nyɛ o, duri m-beni maa. Tia beni, ka n gba mi ni yi dan be duu ŋɔ ni. O bi yiri ka chɛri yili, ŋun mi gba bi chani ka chɛri li. Duri maa du din sani lee galisi. Aai, niŋdi ba a lan be yili ŋɔ. niriba anahi m-bala. Bɛ niriba anahi? Bɛ mali paɣaba? Dama yili ŋɔ n-ku chɛ ka paɣa be yili ŋɔ ka bɔ niŋ di gaŋgam. Ɛɛ, bɛn beni laa zaaha, goli yi lahi kpi ma yɛn deei lala yɔri maa. Ɛhɛɛ. Yɔri ŋɔ ŋun deei bi yɛla, yaa m bi yɛla ni a di deei. Deei ma, amaa n yi dani maa, ya o yɛn kanimina. Yili ŋɔ ŋun o ku chɛ li kandina. O yɛn kanimina ka a deei a duu ka o kanna. N biɛri ka kuli. Di din ku tooi niŋ, di pala ti nya niŋ. Naawuni so di ku tooi niŋ. Di yi ni ni. Kandina ŋuni o ku chɛ kandina. N bia n su yili ŋɔ, n bia n su di zuɣu man su yili ŋɔ, man su yili ŋɔ, yili ŋɔ fukumsi zaa ʒila di n Luɣ shɛli zuɣu. polo mi ti mi bi chana. Ɛɛ, zaŋ safi maa ti ma na, zaŋ duu ŋɔ maa safi ti ma. Duu ŋɔ shaafi. Kandina ŋɔ ha, bɛ gbaai bɛ ni be din ni. Ah, where your mixtape, oh, hey, where your mixtape, oh, see, where your mixtape, oh, hey, you're gonna say yeah, you're gonna say yeah. Look at the ladies love when it juna, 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 hey, mapanga kode, kakununi mwakana. Kamu chinchanga dito bela gonsi Nami yundu sokwalku kamu yuna basu Ayala malman la jibu Ayala malman la jibu Dama okuminer kuyuki Azo ngoni jinsi Njo, sa papa e afesi.